makan bubur dulu yuk. Katanya bakar kalori. Habis daging malah makan bubur. Emang kamu nggak lapar? Lapar sih. Bang, buburnya 2. Makan di sini. Iya. Dietnya nggak jadi ya? Kita harus sering berolahraga. Karena olahraga adalah cara wajib untuk membakar kalori. Iya. Pemandangannya indah ya. Iya, seindah kamu. Minumnya pelan-pelan. Bom, Teh Ranti, motornya kenapa Teh? nggak kenapa-napa. Terus Teteh mau apa? Mau numpang cas HP? Boleh? Teteh lagi nunggu orang. Baterai HP Teteh keburu habis. Oh, boleh. Halo, Aa lagi di mana? Aa lagi di rumah? Belum mau kemana-mana? Belum? Lilis mau minta tolong belanja ke pasar. Ya, Aa kesini dulu ambil uangnya, Lilis tunggu. ya. Semalam Bapak kebangun, dengar kamu batuk-batuk terus. Kamu nggak apa-apa, Man? Iya Pak. Pak Arman lagi batuk dan flu, jadi susah tidur. Mang, es goyobot 1. 1. Ya. Siap. Minum di sini. Di sini. Ya. Siap. Halo? Halo, ini sama Kang Budi. Iya, betul. Saya Arifin. Barusan lihat iklan Kang Budi jual motor di sosmed. Oh iya, Kang Arifin minat. Boleh saya lihat-lihat dulu? Boleh, datang aja langsung ke bengkel teman saya. Motornya rusak. Bukan rusak, tapi saya titip di sana. Nanti saya kirimin alamat lengkapnya. Iya, Kang. Pak, Arman pergi dulu. Disuruh Lilis belanja ke pasar. Iya. Sekalian atuh kamu beli obat batuk dan flu. Iya. Kamu udah sarapan? Makan bubur dulu yuk. Katanya bakar kalori. Habis daging malah makan bubur. Emang kamu nggak lapar? Lapar sih.
Mang, buburnya 2. Makan di sini. Iya. Dietnya nggak jadi ya? Jadi, tapi besok. Terima kasih ya, Bob ya. Iya teh, sama-sama. Kang, tambal ban. Ya, siap. Daripada kamu terus gulung benang, mending kamu pergi belanja buat bulanan. Kalau Uis belanja bulanan lama, Uis kan hari ini ada kursus. Oh, udah atuh besok aja belanjanya. Iya. Sekarang beli telur aja ke Biuti. Lagi sakit, Enggak, cuma batuk sama flu aja. masih kuat ke pasar atau mau berobat? Masih kuat kok. Mana katanya mau belanja? Lis, boleh minta uang ongkosnya sekalian nggak? Mau sekalian beli obat batuk sama flu. Iya, sebentar. Ini. Juga harus banyak istirahat sama banyak minum air putih. Iya. Habisin bubur kamu. Habis ini kakak antar kamu, terus kakak ke bengkel. Iya. Aduh, kakak lupa ngasih tahu Abomber. Halo, Bun. Kamu di bengkel? Iya. Nanti ada yang mau ke sana, mau lihat-lihat motor. Di sini juga lagi ada orang yang lihat-lihat motor. Bagus kalau gitu. Siapa cepat, dia dapat. Nanti saya ke sana. Iya. Kang, motor ini mau dijual berapa? Buka harga 7 juta, Kang. Oh, Akang minat. Bisa nego kok. tanya-tanya dulu, Kang. Nanti juga ada yang mau lihat-lihat ke sini. Kalau tuker tambah sama punya saya, bisa? Soal itu nanti langsung tanya aja sama yang punya. Mang, jadi berapa? 2 porsi jadi 16.000. Kembaliannya? Gak usah. Sekalian saya tadi numpang parkir. Oh iya, terima kasih. Saya juga terima kasih udah boleh nitip motor di sini. Lagi sakit, A? Enggak, cuma batuk sama flu aja. Batuk dan flu itu penyakit, A. Berarti ya A lagi sakit. Ada-ada aja. Iya, ada-ada aja. Biuti, Iya. Beli apa, Lis? beli telur seperempat, Bi. Sama apa lagi? Itu aja.
Jadi berapa? 8.000.